bà chuẩn bị xu bà bảo bảo bọn bọn tăng có để có phong tu sinh đạt tam bọc quan YouTube bà bà nữ về lên thì bạn miền bắc thiên động bắt mùi tiết tẹt tông từ đường sông cập hiếp và những dây tiện thông tàu nâng chùm ngư mối cư chùm ngư tạ ọ và chùm ngư tạ ọ và chùm ngư tạ ọ đấy về chơi bộ phê chùm ngư sao sẽ bấy nhé và chẳng môn đường châu và thiên đạo mắt có sớm xoa cũng một căn cam vị thi bình lưu sổ cập hiếp hay cam vị thi bình lưu sổ cập hiếp này ổ bật thông đòi cụm hôn EBC và cụm hôn EBC chỉ cụm hôn đường biên bật vì sáu nông nông cạn đọc sài bánh hạt sổ cập hiếp chiếm một phần trăm hơi ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទក្រុមហ៊ុន ABC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 262 ផ្លូវលេខ150បាទក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយប្រហែលជា 250ម៉ែត្រអ្នកតេកតងលេខទូរស័ព្ទមានโซน88 លេខ 8 98 11 25បាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន ABC ណាបងបងប្អូនអាចតំណាក់តំណងតាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទនេះឯងបាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC បានបង្កើតប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយ YouTube Channel ណាប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទដែលមានពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទអញ្ចឹងនឹងតាមប្រព័ន្ធ YouTube ណាបងបងប្អូនវាយពាក្យ EBC ដកឃ្លាពន្លឺសុខភាពបាទហើយមានបាទ page ហ្នឹងក៏ដូចគ្នាដែរ page EBC ពន្លឺសុខភាពដូចគ្នាបាទ page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហើឈ្មោះខ្ញុំបាក់ផ្ទាល់ហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC ហើយ page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហើបាទអញ្ចឹងគឺមាន page មាន YouTube ណាអាចតំណាក់តំណងមកមើលចំណេះដឹងតាមប្រព័ន្ធ YouTube ហើយតំណាក់តំណងតាម page ឬក៏លេខទូរស័ព្ទណាបើសិនបងបងប្អូនប្អូនដែលចង់តំណាក់តំណងមកទាន់ពេលហ្នឹងគឺលេខទូរស័ព្ទណាអាចតំណាក់តំណងមកបាទអញ្ចឹងចូលទៅប្រធានបទបាទប្រធានបទហ្នឹងជំងឺតាអកដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា eczema eczema ណាតអកខ្មែរយើងបកប្រែថាអកតអកអញ្ចឹងណាជំងឺសើស្បែកណាតែសើស្បែកមានច្រើនប្រភេទច្រើនយ៉ាងអញ្ចឹងទៅបាទឥឡូវយើងនិយាយពីជំងឺតអកនេះព្រោះតអកនេះវាជាប្រភេទសើស្បែកមួយដែលច្រើនកើតណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនទាំងអស់អាចស្វែងយល់ហើយសើស្បែកផ្សេងទៀតក៏ប្រហាក់ផែលគ្នានឹងដែរបាទអាចតំណាក់តំណងបើដោះស្រាយតាមមិនទាន់ចេញសូមអញ្ជើញតាក់ទងមកក្រុមហ៊ុន ABC បាទឥឡូវស្វែងយល់ពីជំងឺតអកនេះបាទជំងឺតអកជាប្រភេទជំងឺសើស្បែកណាដែលស្បែកមានលក្ខណៈជារង្វង់មានការរលាករមាស់ណាបែកប្រេះនិងក្រើមបាទបែកប្រេះក្រើមយើងដឹងហ្នឹងគេណារឿងតអកខ្លះយើងរង្វង់អញ្ចឹងទៅខ្លះមិនមែនរង្វង់ទេរឿងវែងអញ្ចឹងមកណាក្រើមបែកប្រេះអលាកណាលើស្បែកហ្នឹងរមាស់អូអានេះរមាស់ដាំបាទតអកហ្នឹងមានប្រភេទខ្លះអាចមានពងបែកទៀតផងបាទជំងឺតអកក៏អាចត្រូវបានហៅថា atopic dermatitis ណាដែលមានប្រភេទខុសៗគ្នាបាទអាចហៅពាក្យថា atopic dermatitis ក៏បាន dermatitis ហ្នឹងគឺជំងឺរលាកស្បែកជំងឺសើស្បែកយើងអាចហៅថា eczema នឹងពាក្យមួយហើយបើពាក្យពីរនោះគេ atopic dermatitis នឹងក៏បានដែរនៅខ្មែរយើងយ៉ាងណាក៏ដោយនៅតែហៅតអកហ្នឹងបាទយើងហៅតអកតអកអញ្ចឹងណាជំងឺហ្នឹងច្រើនកើតដែរតាខាងក្រុមហ៊ុន ABC ព្យាបាលជាច្រើនគ្នាកន្លងមកណាបាទព្យាបាលជាច្រើនគ្នាដែរបាទឲ្យតែបានប្រើប្រាស់ដល់កម្រិតហ្នឹងជាហើយប៉ុន្តែមានការផ្សំណាបាទអញ្ចឹងតអកយើងដឹងហើយណាពាក្យថាតអកហ្នឹងយើងធ្លាប់ដឹងហើយអ្នកដែលមិនធ្លាប់កើតក៏ធ្លាប់ឮហើយអ្នកដែលគាត់ធ្លាប់កើតហ្នឹងក៏ដឹងអានេះជាជំងឺប្រភេទសើស្បែកលមាស់បាទអូអេណាអេតលឈាមតបានបាត់លមាស់
nó bạn plate nó tích rồi mò tiền đây và đang có phê chân của bà đấy hay bà lô trâu chùm này thiết là đây bình dây trâu chùm này nấu à nó chẳng bà chị người ta ọ đi hàm ơi cường sử mốt có chân còn nó mà nói cho tôi tiền đây là đang ọt bà này sạch cô mòn tia ấy đã đôi đôi bảy bật nó là đã là người khăn và bàn thì anh chị người chẳng chẳng thật tòm đó bà chẳng bộ phê tọ chẳng ạ cái đấy bộ phê chẳng ạ chị người tọ nâng miên nông đầy nông trường nông tân á tân ấy nó sẽ với cao ít bà với cao ít chẳng dân mơ rốt sinh nha bà rốt sinh nha nên chị người tọ miên tệ thì chuẩn mà dù hơi đẹp và tụi mơ đò Việt Nam họ chia thì này họ chia thì đây là mò có tha là mò mà đón đòi vô chả ru hết đấy và chả ru đòi chiêm chư với nhóc bạn là mò nâng dù ai đó trần đoàn ông và còn mà chia đằng EBC đấy cái đầu mới còn miền này chẳng chả đấy mà chia đấy đâu đấy còn là một phê là mò khô khô kia và chẳng xong trong một trận chun bong bong ồn ồn đấy ru sình nhá đấy cứ bay ngút rồi mò ai miền cầm rất khắng đâu bị dục và bị dục là mò khắng là nghề nè đây chỉ bị xây là mò khắng bị trâu chùm này và chuyên cá dân được tua tiền đấy cho bạn đắng có đôi chỉ bị khắng cái nông hà với người miền bộ và sạch bộ phụ và cương một bộ phụ xây cho đâu nó là nó là mò nè và là mò nè đã ở từ là mò khắng nè chẳng bàn là bị dục với ai là mò khắng là khắng của mình nè và chẳng bay nâng ngút nó bay nâng ngút rồi mò ai miền cầm rất pì nâng cầm rất khắng đâu về dục và miền bẩn té rứ bẩm nát po cỏ hòm prai tàu chật thao chia pì xe nâu lứ nó đáy cỏ đầy nó chúng các miền bật té nó bật té pì cỏ hòm tàu thao nó tàu bốn với cỏ hòm ấy đâu về du tới bạn về tàu thao đời sao về ngọp à cầu sẽ cá bay để việc krah năng đó và ngọp cầu sẽ cá bay để krah năng để đại chúng về trên bị có hóm tàu tàu hiện thau tàu hiện mau hiện tại có biển này và hay đầu lư cọ đáy đó đầu lư cọ đáy đầu lư mềm điểm đáy nè các bạc đáy thì có miến và bạc đáy thì có miến các non đáy đó và chân này cọ đáy đang có chân bàn hạt trà ớn và vì tọ nên cứ chờ ở đấy cả ớt và trên bình tia rứ bẩm na po cỏ hóm prai từ chật thân áo chỉ bị xe nâu lơ chướng cỏ trường và nâu lơ chướng cỏ trường tận na mặt đông chẳng tử nên cỏ trường nên cổ sổ bô và vì môn sổ bô và vì môn đó đó chỉ bị xe nâu cả lấy na đây mình miền là nam mây lọ cả lấy để bạc bò và thốt thiệt xem xem mà đong tích năng bị kha tận chấn đấy anh đang có cho anh cao và lâu giờ hiện bởi tích bắt đầu được miền chẳng đấy hiện bởi tích đòi xa tại ca prong bình giác anh em mày phụ hình chẳng tới đấy riêng cái cổ là o chẳng tới gồm sâu vào vì muốn sâm bồ và sâm bồ đấy đang chụp người tỏ o và là rồi ngay đi có ai miền nhạc cao chẳng đấy nó hay bởi sân ở thác đọc sài tận nam mình toàn chơi nhé bong bong ôn ôn đề cao chừng ngư vào phê tọ chẳng sông chơi mà rô cơm phụng BC nó lấy tù ra sắp đâu không nâng miền ai nó tệ tô mà bà sân rô tàn nà mình khơi và chẳng chánh về ai nó lưu cỏ đáy về ai nó lưu khăn nòng nó lưu chương khăn nòng chương ấy chăng tư nó cỏ chương ấy chăng tư nế và bần tía rư cô bầm nát bò cỏ hóm để bài tập thân áo chìa bì xe nâu lưu có nâu trúng khắp báo nó trọ bọ phần này nà miền nà miền miền nâu lưu khắp báo chăng ạ nâu lưu trường sọ chăng ạ và có miền đài nè khắp tao chìa bông bay cắt đau nâng cái miền của miền là miền của phê về chân à bông bay cắt đau của miền à là mò của miền nà lưu tập bọ phần này nâu lưu khắp báo nà của miền và là mò nâng e nó lui nâng nâng miền miền và phèn trắng đó chừng như tọ nâng trắng bong bong bồn bồn ai nâng yul ai nâng yul và ai cao hơn nó cũng cái này nó mình thắp này nà thì và ruột sinh nhai thì chừng như tọ nâng bẩn té rứ bẩm nát po cỏ hóm prai từ sáu chìa pì xe nỗ lực bao chủng cúng rứ cành đầy
Ba nâu chụp cung hay cày đầy nó có miền đài nó có ai sẽ bố cao đài nè có phết tỏ nâng đi dây cho mà tỏ nó quý phụ phết sao sẽ bay nâng anh còn là sao sẽ bay cầm rất xinh xinh kia nè ba nâng mình chỉ khóc kia nâng sao sẽ bay xinh xinh bỏ má nó còn là dương phụ phết hào phần bởi chữ ngư nó quý phụ phết kia nâng nè mình tình chỉ chọn phanh hạt chọn đầy bỏ má nè lấy dương mơ bì mù là hẹt ba chắc là lấy dân xua sùm nua thái mơ mách ban để cao chứng ngư tỏ nâng ba chứng ngư tỏ nâng cứ mách ban cao nè ba chứng ngư tỏ ai trâu ban bằng co lắng đòi cả tạp xong bình chôl cái nế rồi viếng bỏ bón cà pía sạc cam pê ai chứng ngư tỏ nâng chôn cáo bình trẻ vì chưa bộ phê chứng ngư đại hào thà khôi mục nghĩa bỏ bón cà pía khôi mục nghĩa bỏ bón cà pía nâng chăng dây thả mạnh chẳng dây thập bộ quan cà phê nó quê và hát ở quê và hát khóc từ đầu anh nó có ai tâu tỏ ọ đây quê và hát khóc từ đầu chẳng dây thập quê sùng quà thập này là môi này điện cái nó chìa mê rù đoàn chống vừa phải chun bộ tốt và tránh tổ vây và hà nơi cả lại nặng bà phải bộ kỳ hào ông thi bò đi nâng đó bà vây và hà ta nó khôi bay nâng bắt đầu quê sùng quà thập bay ta nà môi nó chia sật trâu chia mê rốt, chia bạc tử rì. Nâng ai mau bị cả tạp xong bánh hà nâng ạ, để dân hào thật sạc cắm và bọn cà phía sạc cắm nâng bánh này thao biết đá khô bọc ở đây. Bà viết xong quà, nâng viết xong quà thà nông chia mê rốt gây, đại dân bởi vì chú nó vấy khôi sạc bạch nâng tớ, lùm mọt sạc bạch nâng tớ. Bà nâng bà phê tỏ nâng ai mau bị bánh hà nâng, ai mau bị bánh hà dèn, và bánh hà dền nè anh nó có miền này bàn đi thà dền nó cứ miền bay khác sẽ bay bị ọt lọ nè miền đi thà miền độc bụng miền mặt đai để miền bay mình sát bay mình lọ chẳng tới nữa chẳng ai bay nó ai bị chôm ca ca chừng như lụm mọp xin xin nè nó lướt bay nè nó có miền này nè nó cứ ai chịu bánh hà dền bánh hà môi tiết cứ bánh hà bạ là than khẳng khảo bạn hà bạ là thang càng cáo trong dây thà ca bạc bọl bà ca bạc bọl lưng trong dây thà chung cáo sẽ bay dương nâng viên mình sâu chìa là o phong nâ bà bọn ca bia nâng viên activate page viên sạc active page viên sạc cam page nâ hỡi có bay nâng viên ai bạc bọl chìa mùi vật thổ thiệt ếp xếng để thua ôi khôi mục nghe rồi bọc bay nâng có miền này đôi chiếc trâu tâu nâng sập bu, hiệp cắt rồi bỏ sập bu, trâu tâu nâng xì măng, nó đầy dương toa nâng, nó sẽ bày một số lỗ bạc cho môi xì măng với xí, hay với cao mà đoàn tích tới khi ta ọ, anh nó có miền. Nó rứ có về bạc bò cho môi và thốt thiệt xinh xinh, đây chỉ mê, là bỏ cắt nâng đó, anh nó có ai chẳng đầy. Nó và thốt thiệt kỳ mì, nó và thốt thiệt kỳ mì xinh xinh, là kỳ dụng xóm nó có bạc. Có ai cao tới chuyện tỏ tới chuyện tầm bảo bài năng khôi bài năng cái đấy nên năng năng bên phần bắp bò càng cao hơn chăng rứa có bắp bò chỉ mũi năng bắt từ đây xem xem để bà co cà rô liệt bài bà co cà làm mỏ bài cái đấy nhưng chẳng hai bàn thà bánh hà tầm mỏ ở bánh hà tỏ này việc xóm xóm bị chôn cái này nữa và xóm bị chôn cái này rồi viếng cả ta riêng cai cả ta zen cả ta bắp bò cà pía cả ta bà ra than càng cao đấy về bên trên cả ta chăng nè vì miền trời anh chẳng tỏ đỏ sái bằng dương tàu roa cả ta mùi mùi nữa nè nè ngay đại thôi bảy hà chẳng dương đập thằng ọ cái này chúng ngứa tàu ọ ai tàu ban bằng co lắng đòi cả ta xong bình chôl cái này rồi viên propon cà pía sạc cam pê bảy hà zen bảy hà cả ta bà ra thằng thằng cáo nâng bảy hà stress nè à cao chúng ngứa stress đi cô về bọc cỏ đã bắt đầu còn là thằng nó bị chìm bùn là hai chìm rung bị chìm bùn là hai chìm rung về miền bắc hà rồi sai nhất bên này miền bắc hà bùn là hai chìm rung chẳng về bọc cỏ về bọc cỏ nè bà cả ta ba bốn và thổ thiệt nó bật để cắm miền gen bìa bùn ở đấy rung chìm môi stress vừa ao bọc quan cà pía nó sạc cam chul hay nó cả ta bạc tử chúng xong bị chôn khi này chả ơn à xong bị chôn khi này chả ơn rửa nè đàn chàng tấu rung tấu thôi bảy những khổ nè bảy những khổ nè vì ở miền tam mưu là hai nam mui ao
thấy là lớp đời xa hết tầm mùi nắng mềm này ta ọ cứ hết trang dạng và hết bạc trí nếu lưu bay nắng có ai thả bán hết bà bọn ca bia sạc cầm chú rú hết dén hết bạc bọn cho mùi nông vật thổ thiệt kì mịp xịn xịn kì nế hết tầng ọ nắng ạ hết tầng ọ nắng ạ mềm tầm mà hết đi để rung cho rán ôi chùm ngư ta ọ nắng cạt lặng chùm ngư bay nắng cạt lặng chùm ngư sạc bay bà phê ta ọ nắng kì nế bà nắng hết trang dạng chẳng hết á bà ấy đó là bây khôi sẽ bay tới sẽ bay vì ọt lọ sẽ bay vì mình lọ chẳng tới à riêng cài dưỡng cô và chênh nâu à bộ bộ histamine bà bộ bộ histamine nó khăn nó bộ bộ nó là mô hơi được khăn bà là mô hơi được khăn ta lừa cả lấy nâng bộ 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 bạch bong ca cực cồn histamine nơ lừa cả lấy để cao hết nâng đó bộ một nghĩa sẽ bay vì bạch bóng đơn chân tâu là mô và anh đang đó là pranam antihistamine histamine nâng nó ông antihistamine nâng đâm bay chui và cạp của mọi lùm mỏ pì nó chẳng ngừng nâng đó và chẳng nâng bỏ bỏ bộ bộ ai nâng xoay nhuộc bà nó chẳng ngừng tỏ nó cắt khlấy dây đã khlấy ta chẳng ngừng tỏ ai cổ thật đại tế và chúng ngư tỏ mình bằng co cổ thật đó chỉ vượt tê lực lên tại nè chúng ngư miền bánh hạ bằng cóp xem xin tiết và ớt đây là nâng ớt cổ thật đấy còn đó là mô tỏ báo sức bay ở lùi sức bay đành chăng tơ về bao về mình cổ thật đấy còn là thao về bằng co bánh hạ ruộng nâu mình miền pha sốc cổ phiếp hay bà cao chả ơn gồ dương bà bạ nâng đa chô chùm nâu mình đu bà kia đăng đa dương cao ơn nâng bà đâu ai chọc là hốt ai chẳng tất á ba nâng chọn bà chạy chung bọc bọc bồn chẳng chẳng chùm ngư ta ọ mân bằng cuộc mân bằng co cổ thật đó chỉ vật tế nế lực lên tại nẹ chùm ngư miền bánh hạ bằng cọp xinh xinh tiết chả hết nó mới cổ thật đó chỉ vật bàn bọn tài viết chùm bánh hạ sốc cổ phiếp đại bằng co rộng khán đó chỉ vật phải chạm thay đó bà dương hai phiếp thuôn thuô càng để khá lắng nôm ôi ru nâu mình sử dụng ba nâng càng này khá lắng tất bộ bạc bà mình bà ru nâu mình sử dụng và tàu nào màu nào bà bà ai hãy đó bình luôn đằng đó chẳng ngư nâng chẳng rồi đó chẳng bàn dưỡng trâu tế đọc sài bà trâu tế đọc sài bà nạc đọc sài tôi dù vì dương mơ bì mù là hết nè mù là hết với cả ta trâu nữa cả ta tăng bì bẹp bọn nâng bọn bọn ca bìa cả ta tăng bì bánh hà dèn cả ta tăng bì ca bạc bọn ở bạc thang kháng kháu cả ta bánh hà stress cái đấy cả ta ai ca bì bạc trí ấy thiết của mình bà nà cầm rò vì chả ơn đã bạc bọn và thốt thiết nế hay sẽ bày nhau bạc bọn một nghĩa hay nâng bột xong chùm mùi cả ta dèn nâng vì chả ơn chẳng nhưng chẳng hãy cả đọc sài chùm ngư tỏ ọ đấy tỏ là dùl hay đọc sài nâng cứ đăng vị thi đọc sài thiết bằng tàu rùi bà chẳng tàu mà rùi nè ở lấy chôl tao đó là một nghiệp chia bà dù ta tao chia bà chỉ người ta ọ nó chia bà là biệt mạnh nè cái lòng mà con muốn đi bí sĩ bàn chui mà nụ cho ra hơn đại cao chỉ người ta ọ nó chia nè chia nó chia đại tiết nè ôi tập ra bà bàn đất đỏ nè cứ chia đại này ở lấy dân mơ được biết đọc sài các đọc sài chỉ người ta ọ và đọc sài thì mỗi cứ chạm bách tập ra bộ bộ ở sọt và pra bộ sốt sốt nó là sốt bộc hết ấy sốt bộc hết bạch chăng lục mỏ chăng ấy nó sốt liệp ấy nó còn chui tụt bằng cạp ruột sinh nhà và chui bằng cạp ruột sinh nhà nó chui tụt ruột sinh nhà nó đầm bay cũng mỏi về thứ tụt pê nó bây giờ mình prau mình bàn đi thử tập prau sốt chỉ đại khan và miền ở sốt nó cứ được dùng dây trắng thả bộ bạch chăng là mò bộ bạch chăng là liệp khá tâu bộ liệp chui bộ antiseptic khá và antifungal khá nên bộ ổn nắng và bộ ổn nắng để dân trâu prao đó và bản thân xuất ta cho prao tháng năm tầng ổn nắng cực cron ấy ọt cực cron ấy vì vô dân đang bị mù là hay đó mù là hai nơi chúng người ta ọ nó đòi xài đòi sao phải quan cà pia nó nè một này thôi mà rẻ nó một này thôi mà một nghe nè một nghe bộ bay nó vừa lại cho hơi bởi vì on thôi rồi chẳng cầm lăng xa
ông bị cà rồi liền nó gọi miên đi nè cà prà prà ở sốt xem xem nhà quay để ban lực là nó cứ thắt đầm bay chuối bọc cạp nên chẳng đầm bay ao chừng người này chia bán to là tại dưỡng xăm tâu chừng mùi nè bộ phần lợi tập hòa năng xăm tâu chừng mùi phần lợi tập hòa năng mình bán hay phần lợi tập hòa năng prà đầm bay ấy prà prà tí mùi đầm bay bằng cá ấn cầm lăng xa nè ở bay nâng ở riêng cài nâng về miên cầm lăng xa ở quay để rồi liền cả lòng màu năng năng mùi nè tí pí prà đầm bay ở bộ phần cà phê nâng việc pro cả đây lăng quỳnh nè miền này thà bộ antibody nâng ao về to là dạ phep ao về pro cả đây cầm ao về quê và hà khóc thứ đạo tỏ tiền nè cầm ao về sạc cam chul pí ao về sạc cam mà là mom tam thom mà chết bảo về cái đấy càng nào về sạc cam chul immune system bảo hiền nâng về thua ao pa pa tỏ đó bay nâng ai nè anh chẳng to là dân prà phần lớn là pha nâng mình tàu ruồi để miền spirulina maca để miền collagen để miền chlorophyll để miền calcium nè để miền ester c ig 6 cái phần lớn là pha mà cái nó nâng nè pi bốn và muối nâng sum rock anh nâng ao đặc khăn hay xăm chìm muối nâng bộ ở sập mà chìm nôn để các bạn đừng thử cả chạy nhói nè ao đặc đại khăn đó cứ chi ấy nè hãy tóm chừng người đi hàm nè ham đại ca đây nè cà tôm đang chuẩn người ta ọ đi chia bị xe nè cường sầm mất sạch cô mòn tia sạch sắt pri nè chuyện đám lạ nè cứ ta ham mày nè bộ phụ sạch nè hộp bàn tại tray hình sạch chụp nè bà bán này nè chia riêng to mày bàn đặt đo tao hay là ham xinh đây chia lẹ cả nè sạch ngành nè protein mòn tia nè cô có bay ấy nâng hàm ấy chỉ bị xe cương sử mất ấy nâng đầu tiên đàm con và kia ấy nâng ố anh ấy bàn này hàm bà phố đã nâng tao lùm mô hay đi em mà giúp bà lời bà nè chân dừng tóm phụ nâng ngoài bàn phóng hay dừng prao và lên tập hòa ổn ý hay dừng đạo sốt nè đài miền phụ ổn sốt mà chùm nuôn thông nộp đáy nâng chia nè ôi tập prao đo cầm rạch chẳng chia bà này nè còn là chừng ư nâng viêm mệt phliem ấy nè cà chia chừng ư nâng dạng tích coi chỗ bay buồn khải này bà ở miền prao tích tụi ấy thế chừng ư ní ai vul mà quên bà chia mình toàn đại cái vul quên điện nè nghe đừng vul à nghe đừng vul dạng mày hiện tập ba chừng nấy là quên ple à cặp bông tay prong đừng chia đại hay nâng hiện tập ba là quên nhà lừa nhưng chẳng tao to đại mặt sân nè tòm đánh mặt sân hay bằng dưỡng prao chuộp lọp tới nè chia xa đó bằng dưỡng ai tự tiền bàn quỳnh tích bàn quỳnh lô hốt đo riêng khai chia hay nó còn đâu được prao đấy bởi lợi tập hòa lại trâu prao nó cứ chia hay nó có dạng tích có spirulina mà ca cho mùi tức chlorophyll đấy trâu prao hay nó bởi lợi tập hòa xinh xinh nó cứ prao nó prao chuộp chuộp bay buôn pram và mùi bởi khai chẳng tất á bởi chẳng ứng tập kp dù chẳng ai bởi dưỡng trong lương cả tạo rồi đấy tâu mồi vậy chừng ngư đang trong lươn mấy cái tâu mồi đẹp vì vua chừng ngư đang tiêm tia cáp chia bao nó khắng nó về đặt cả này và lăng thôn ngô hái lực lên chừng ngư tâm sao tịch tuổi tịch tuổi vậy đó nhưng chẳng hãy bàn bong ôn đấy mà sân khăn ông cả này chừng ngư tọ ọ này về miền lệ cận nặng sao về toàn tập thôn đấy đó toàn nó nấu thấm chanh tịch tuổi chết này này rồi được đầy này được đầy càng cao này này chạy hà nâng lươn nó chạp chia là môn màu trên tại nhà chân hỡi ọt nâu dù đi và mọc đọc sài phía mà nó chạp chia hết chia đại tiền tại vì đó là thông quân chê hỡi anh sẽ giáp á nè sẽ thấu ca phế là nè đòi chê hỡi sẽ thấu ca và anh ọt ba nè thấu chê hỡi sớt là thấu ca phế là phê về lìa nè ọt trong lươn ca đây lươn có tàu bụi đây nên xong phát đam phía nhà chân sẽ mẹp tỏ ọ nè và bọn ôn tầng ở đại bàn tuốt sơn à hơi nó có chui práp to khné nó của bề khác khné mình đắng đồ đầm nóc sài nhà ở bàn trầm trâu vua ở đại school ở đại yul về đường sốc của phía nó bật bật cọt đại chăng đắc sài viêm chánh đấy và chăng bọn ôn tầng ở đại miền bẩm nón trong bàn cá đắc sài mũi trầm trâu từ lối sốc của phía chia sẻ đôi chùm ngư tỏ nông nông bờ thiên ở bọn nó cứ sống tẹt tòng và một căn tu là sắp miền nông nông sập hay YouTube hay nâng page nâng EBC bởi lưu sốc cập hiệp nâng sạp hay nè chẳng cứ xong chơi tiện tốn xong chơi tuốt sản ná xài video nâng hay chui share to cái này phóng đầm bay ơi bong bộ đợt tí nâng quạt bàn dù là phóng nè chẳng xong ọ cún xong chùm riêng lý chúc cái này nâng bật thiên đọc bật cơ rồi tiện bà